بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, росасе мутӀигӀлъиялдаса яхъарай чӀужу, рос рикӀкӀаде араб мехалъ, росасе мутӀигӀлъананани, мутӀигӀлъиялде тӀаде юссанани, гьелъул щиб хӀукму букӀунеб абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, Зайнуддинил мугӀалимас абунин абун, гьелъ тӀалаб гьабулеб жо бугин абун, ай, нафакъа росасдаса тӀаса ккунгутӀиялъ кеп босулеб бугонани гъос, жиндир чӀужу жинда цадахъ иххиналдаса нахъе чӀвараб заманаялъ гьелъ тӀалаб гьабулеб жо бугин абун, гьеб нафакъа тӀаса ккунгутӀи гъос кеп босиялдалъун хутӀарал росасе мутӀигӀлъиялдаса чӀужу яхъиналъул суратазухъги. Гьединго нехеца цӀалана чӀужуялъе кьезе кколел расходал тӀаса кколин абун, гьумералда цебе росасул чӀужуялъ нуцӀа къалеб бугонани, гьединго лъабабго цӀа тӀамунин жиндайин абун, гьересияб гьеб дагӀба чӀужуялъ балеб бугонани, амма хьандолей йигонани, мацӀалдалъун зарал гьабулеб бугонани, гьеб мехалъ росасе мутӀигӀлъиялдаса гъой яхъунарин абун, гьединго нехеца цӀалана рос жиндир тӀагӀарай чӀужу, рос дур хванин абун хӀакимас хӀукму гьабилалда цебе, дибирас хӀукму гьабилалда цее, гъой цогидав чиясде ананани, цинги баянлъани рос чӀаго вукӀин гъолъул, гъолъие кьезе кколеб нафакъа тӀаса кколин абун, гъой жиндие мутӀигӀлъиялде юссун йикӀин лъараб мехалъ гуронани, гъо кӀиязда гьоркьо ратӀалъи гьабун хадуб. Гьединго нехеца цӀалана рукъалдаса яхъиналдаса чӀужу нахъе чӀвазе росасе бегьулин абун, эбел-инсул цоял хвеялъе гӀоло бугонанигицин яги гьав росасул жаназа тӀобитӀизе бугонанигицин. Гьединго хъулухъ чӀужу горе, цогидав чи асул рокъоре риччазе рес кьеялдасаги нахъе чӀвазе бегьулин абун, гъолъул эбел-эмен ругонанигицин яги цогидав росасдасан гъолъул вас вугонанигицин. Кинниги гъолъул эбел-эмен нахъе чӀвазе карагьатаб бугин абун, гӀузруги гьечӀогун, жиндир рокъо дуца дур эбел-эмен риччагейин абун, гьединан нахъе чӀвазе карагьатаб бугин абун. Амма гъоб рукъ батанани чӀужу бетӀергьанаб жо, рехсарабщинаб жолдаса гъос гъой нахъе чӀваларин абун, гъолда щакдари кквеялда аскӀоб хутӀун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: تتمة: لو نشزت بالخروج من المنزل فغاب وأطاعت في غيبته بنحو عودها للمنزل. ТӀобазаби бугела гьаб, росасе мутӀигӀлъиялдаса чӀужу яхъананани, рукъалдаса къватӀие жий яхъиналдалъун, мисалалъе босун, росасул изнуги гьечӀогун. Цинги гъодинан росасе мутӀигӀлъиялдаса гъой яхъун хадусан, рос рикӀкӀаде ананани, цинги гъо рикӀкӀаде вугеб заманаялъ росасе мутӀигӀлъанани гъой, жий жиндир рокъое тӀаде юссиналда релълъаралдалъун, гьединан мутӀигӀлъананани, لم تجب مؤنها ما دام غائبا في الأصح لخروجها عن قبضته، فلا بد من تجديد تسليم وتسلم، ولا يحصلان مع الغيبة. Цинги гъодинан гъой тӀаде юссараб мехалъ росасе мутӀигӀлъиялде, рос рикӀкӀад вугеб мехалъ, росасда тӀалъуларила жив рикӀкӀад вугевгӀан заманаялъ жиндир гъой, жиндие мутӀигӀлъиялде юссарай чӀужуялъе кьезе кколел расходал кьезе гъосда тӀадаб гьечӀила кьучӀаб рагӀиялда рекъон. Щегорехи, гъосул къабзаталдаса, ай гъосул кверщаликьа гъой яхъарай йикӀиналъе гӀоло, цинги чара гьечӀела гъолъ жийго мутӀигӀлъи цӀи гьабиялдасан, дица дир нафс дуе кьуна, гьединго гъос къабул гьабиялдасанги дица къабул гьабунайин абун, гьединан гьабиялдаса чара гьечӀила. Цинги гьеб жиндирго нафс чӀужуялъ дица дуе кьунайин абиги, гьединго росас гъой къабул гьабиги, гьеб кӀиябго лъугьунарила рос рикӀкӀад вукӀингун цадахъ. Рос рекӀкӀад вугонани кин халаб лъугьине лъугьунарила. Гьелъие кьучӀаб рагӀиялда рекъон, росасе мутӀигӀлъиялдаса яхъарай чӀужу, рос рикӀкӀад вугеб мехалъ росасе мутӀигӀлъиялде тӀаде юссанани, рос рикӀкӀад вугевгӀан заманаялъ гъолъие кьезе кколел расходал гъос кьезе тӀадаб гьечӀила кьучӀаб рагӀиялда рекъон. فالطريق في عود الاستحقاق أن يكتب الحاكم إلى قاضي بلده ليثبت عودها للطاعة عنده. Цинги гъодинан рос рикӀкӀад вугеб мехалъ росасе мутӀигӀлъиялде гъой юссанахъа, гъолъие бугеб нух бугела, гъой росас нафакъа кьезе мустахӀикъай йикӀиналъе, жий юссиналъулъ бугеб нух бугела, хӀакимасухъе гъолъ хӀукмуги борхун, гъойги росулъ вугев хӀакимас хъвалила, гъо рикӀкӀад вугев росасул шагьаралда вугев дибирасухъе. ХӀакимас гъо дибирас аскӀов чӀезабизе букӀине, гьагъав чиясул чӀужу гъосие мутӀигӀлъиялде юссанин абун, гъов рикӀкӀад вугев рос вугев шагьаралда вугев дибирас аскӀоб гьайигей, росулъ вугев хӀакимас гъодинан чӀезабизе букӀин. فإذا علم وعد أو أرسل من يتسلمها له أو ترك ذلك لغير عذر عاد الاستحقاق. Цинги гъодинан рикӀкӀад вугев росасул шагьаралда вугев дибирасда аскӀоб чӀараб мехалъ росасе мутӀигӀлъиялде чӀужу тӀаде йиссуларей йикӀин, цинги гъосда росасда гъоб лъараб мехалъ жиндир мутӀигӀлъиялде чӀужу тӀаде йиссарай йикӀин, цинги гъов тӀаде вуссанани, ай жинца гъолъул мутӀигӀлъи къабул гьабизе рос рокъове тӀаде вуссанани, яги росас гьев чи витӀанани, жиндие гъой мутӀигӀлъи къабул гьабизе, ай росасул бакӀалда цоги чи росас витӀанани, жиндие росасе мутӀигӀлъи чӀужуялъул гьеб къабул гьабизе чи, яги гьеб тананани, ай гъов рикӀкӀад вугев росас, жиндие гъой чӀужу мутӀигӀлъи къабул гьабизе чи витӀи тананани, яги живго ийин тананани, гӀузруги гьечӀогун, гъой росас нафакъа кьеялъе мустахӀикъай рекъарай йикӀиналде тӀаде юссунил, гъой рекъарай йикӀунел гьеб мехалъ. وقضية قول الشافعي في القديم أن النفقة تعود عند عودها للطاعة. Нехер мазгьабалъул имам, ал-Имаму ШафигӀиясул цебегусеб мазгьабалда бугеб рагӀиялъ тӀалаб гьабулеб жо бугила, хӀакълъунго чӀужуялъе кьезе кколеб нафакъа, гъой росасе мутӀигӀлъиялде тӀаде юссиналдалъун тӀаде буссунил. Ай, жинца жий мутӀигӀлъи цӀи гьабичӀогун чӀужуялъ, гьединго росас гъой къабул гьабиги гьединан къабул гьабичӀогун, просто росасе мутӀигӀлъиялде тӀаде юссанани, имам ШафигӀиясул цебегусеб мазгьабалда бугеб рагӀиялъ тӀалаб гьабулила, гъодинан гъой мутӀигӀлъиялде юссиналдалъун нафакъа кьейги тӀаде буссунин абун. لأن الموجب في القديم العقد لا التمكين، وبه قال مالك. Щегъуб тӀагӀаталде, росасе мутӀигӀлъиялде чӀужу тӀаде юссанани, нафакъа кьейги тӀаде буссунеб. Щегорехила, имам ШафигӀиясул цебегусеб мазгьабалда тӀадаблъун гьабулеб жо бугила нафакъа кьей гӀакъд гьабиялдалъун, ай чӀужу ячиналдалъун, магьари кьеялдалъунго, ал-Имаму ШафигӀиясул цебегусеб мазгьабалъ тӀад гьабулила гъолъие нафакъа кьей. Жиндасан кеп босизе чӀужуялъ рес кьей гурила бугеб, гъоб нафакъа тӀад гьабулеб жо росасда, гъой ячиналдалъун гьабулила, цебегусеб мазгьабалда бан. Гьединан ал-Имаму ШафигӀиясул цебегусеб мазгьабалда бугеб рагӀиялъ тӀалаб гьабулеб жоялдалъун имам Маликицаги абунила. Имам Маликицаги абулила, росасе мутӀигӀлъиялде тӀаде юссанани чӀужу, гъолъие нафакъа кьезе тӀадаб бугин абун. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нилъ кӀвараб куцалда гӀелмалда гӀамал гьабиялде руссине Аллагьас нехее кумек гьабеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.